Ka Shifo gba? Ka ŋuni nyɛ Shifo? Naawuni ma o yɛtɔɣa yaa. Ai! Ma ti ya maa ni a yɛn boli a ba. China nim booni la m ba Shifo. Ni wula? Ka wula ka yi ti lan fɔhi fɔhi ʒiya la? Alaafee? Shehu n-kum di. Shanwa ka wa. Yɛlimiya Dagbanli ka wula wula China tiŋ maa moo? Eh? Yɛlimiya Dagbanli ka yi malila shanwa shinwa shin wumbo. Chɛi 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 chɛi. N ŋɔya m ba Chana. Niŋli chɛi chɛi maa dibaayɔbu. 胆兄担担担，我是走路就是发的胆啊！ 媳妇， A yab doo ni daa yɛn kpi, o ni daa kpi di, bɛ daa bo o salin shɛŋa, a banim daa bo o salin shɛŋa je, ka bɛ daa bi mi bɛ ni sɔɣi li shɛli. So naa yi saɣi lala salima maa, dini n-di a ba nyɛvili. Bahi zuɣu n ku bahili ka a zaŋ li juma. Bahi zuɣu n ku bahili ka a zaŋ li juma. Bahi zuɣu. Man gari ka tiŋdam n-chaŋ ti puhi dahili ni o bia Salima domi yi zaŋ ti naan zuli ti o zuɣu m mi nyɛli n gom li. Niŋ maa ya darin kpala, niŋ maa ya ye, niŋ maa ya darin kpala, niŋ maa ya ye, niŋ maa ya darin kpala. Ban tum tuun shɛli din gari ŋɔ, a ŋɔ yɛtɔɣa bihi m-bala. Ai, a yi ŋɔ naa maa gba yi tinda, o kani. Yi ŋɔ naa to ʒiya tuma na bela to. Ai, ma yi yɛri ka ti na to. To din karindala na beni. Dama zuli maa mi ni nuu ni ka di yɛn kpi. Ni kpaŋ kɔna bɔŋɔ. Naazuu ni yɛli, Di be nyaaŋa. Ŋun lee nya? Ŋun lee nya bɛ di ti yɛra Ŋun ti na ti to tia ka. Ai kai! Ŋun lee bi nya ma? Tindaan paɣa barigu maa, di zuɣu ka ti boli ya ŋɔ maa. Ti doli di vihigu hali ti baŋ sababi maa ni yi shɛli polo na. Sababi di yi yini ban ʒiya ŋɔ sani. Bari ŋɔ maa ni ku ʒiya ya shee n-tib o maa, shee n-tib o. A ŋmari ʒiri pam nyɛ ŋun bɔŋɔ. Jɔnjɔnda guli ma o. Jɔnjɔnda dokuru janjan. Eh, ar ar a ni niŋ binshɛɣu maa naa zuɣu di gbaai ma vi pam. Eh, amaa paɣa suɣulo yaa di niŋ ma muɣisigu pam ni n ni lan boya na ka a ti nya alahamu shɛli ŋɔ maa. A dihi tabili ni nyin shi nyɛrila o vi. Oh yes, oh yes, oh yes. Jɔnjɔnda. Eh, a mama. Yesu ma yisi kpe. Kpɛmiya. Eh, di niŋ ma muɣisigu pam. Kpɛmiya. Ni zo kuli Eh? Ye ni zo chaŋ. Eh, nyin labina. Jɔnjɔnda dokuru janjan. John John. Amaa ni bɔri ni n yɛli shɛm yaa. Oh yes. A nya a ni niŋ binshɛɣu maa. A ni niŋ binshɛɣu maa. Oh yes. Eh, man ka a tuma. A mi yi tuma ka lihi ma so ba. Naawuni ni tu a gba. Hal Naawuni yi bi tu a, salinim ni tu a. Naawuni yi bi bɔh a, ŋun ni bɔh a ŋun ni bɔh a. Ya ŋɔ tiŋgbana, a napɔŋ yaabu kam bɛ ni bɔhi li. Naawuni ni bɔh a. Domin n ku zaŋ m private zali ka nyin kana ni a ti kabisi o yinjin. Man private ka a yɛn saɣim. M private ka ka nyin kana ni a ti wurim di gearbox. Oh, Jenda, you bore me pa. N bo bala nya nyini di nyɛ bi yɛrili maa Naawuni zuɣu di lihiri n kɔbiri ŋɔ maa ni paligi maa Naawuni zuɣu a baŋ bi yɛrili a nyiri vɔɣu kuli ŋmahim ka naɣila bi nyiri vɔɣu ka kana na ti to o ma n zaŋ n private taa ka a wurim o gear box bo n zaŋ o taa ka a wurim o gear box a ni niŋ binshaɣu maa pilaya ŋun mi niŋli Di nyɛ nyini nyɛ Raufi Idi, Naawuni di chaŋ ti nya anabi Naawuni zuɣu ka Raufi Idi nya. Lemi zama. A pa Raufi ka hihi ŋɔya ka zaa nyɛli ka zaa nyɛli a gbuni kahim ŋmahim ŋɔ ka naɣilabili gbuni ka zaa yɛtɔɣa nyɛli ni bɔri ni n ti a lahiba shɛli nyami ka nyini nyɛ Raufi Idi domi a ni niŋdi a ni buɣisi bini maa ka tɔri li a shee polo ni yaa ŋɔ maa Naawuni zuɣu ka binshɛɣu ka a lo. A bɔrimi ni n zaŋ bia maa ti a ka a zaŋ o kuli nti pɔmpi wurim o, m mi ku pɔmp o. Man ni di laɣ shɛli niŋ o ni gba, Naawuni zuɣu din tooi mi self-contained zaŋ a niŋ. To chama ti ti mali seezi film din bɔla maa mi. Ya ti ti mali seezi film n yɛrila piɛto bila ti ti mali blue film din bɔla na ka a ti niŋ a shee polo. Chama n ŋɔya di saɣaya. Man mina case naa maa. Hali di yi nyɛla nyini nyɛ raw feed gba, to Naawuni ni bɔhi a mini a yaannim Oh, you bore me paa. Chama, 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 n ni kuli yɛri a yɛtɔɣ shɛli m-bala. Shɛje daan duur o, a nya o di bi ŋmanila bɔga so ŋun daa kana ti, a, a, bɔga so ŋun daa kana Tamale ŋɔ ti ŋmahiri niriba fotonim la o so a. Lala bɔga maa so a. Ninsalinim ŋmari ʒiri Rofi di yili ŋun di zaŋ Rofi di yili na ni o ti ŋmɛbu ku ee amaa maa. Wai marhabi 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 Sapa shini marhabi oi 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 eh le ka wula wula n taba ah chaŋ tuuli oi Dagbamb ni boli shɛli chaŋ tuuli la a nyɔ di bi ŋmana so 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 ringi so ringi maa eh eh maya eh eh Dagbamb maa ya na noli be binshɛɣu ni n yaa kuli darsiri ma na Wai ai to ka kpaɣilana Ka wula? Gbali maa yaa zaɣisiya. Oi! Ayo, a gbali maa yɛltɔɣa yaa. Wula? Ma duni maa. Duun kurili n-nyɛ li. Inshallah. N to amaa naa n gafari di mali sochi. Lala? Oi, a mali aniya. Oi, sapa shini. Inshallah. N yaa kuli chaɣ n dolisi na n di. Wula di ŋmanila bɛ ni ŋmara ŋmana ŋɔ. Yino maa binkɔbiri maa, chaŋ chaŋ! Buhi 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 chaŋ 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 chaŋ. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Ŋɔ timbo. Laa ka buhi maa be. Aka. Wai ma buhi ŋuna bɛ yɛn o gari ninsala. Ma yi ŋɔ buhi ban ba. Ŋun gari ninsala. Kai. A chiriba. N yɛli ya. Yɛn ni ni yiri na n bi hali n bi kpa dundoli. Wai wai wai. Eh di zuɣu yaa. Eh ni lahi labi yiŋa. To. Eh n paɣiya pam. Yino sakoro maa yaa bi sarika ti bee. Aguudina ma man ni ʒiya ŋɔ wai biɛɣu ŋɔ ni man ni di binshaɣu n ku to hali tɔɔfi gba n ku tooi lahi mɔɣi. To yaa na bi shiri. Wai na a chiri na n sɔɣi tuma yaa. Tin de tin nya taba. To haba. N ba ŋɔ yɛla pa tariga. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Wula! Wula! Ah! N ba ŋun tum ma tuuni ŋɔ. Nura! Ah! Eh eh jɔnjɛ na to. Ngu ma ne kpangba ŋɔ. Nuba pa to ne yan tuma. Kpangba. So mi kɛra yin wa kɔn kɛra. Ka yi wusa ne kpangba. N pa ŋɔ ka kɛra na ti pa ye. Wa kai. Di ko to nura la. Ah nura. Di ko pa ŋɔ kpangba ŋɔ ye. Nyam nyam ŋɔ la. Wa. Doo ŋɔ yɛla pa tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Doo ŋɔ yɛla pa tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. N ba ŋɔ yɛla pa tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Jɔnjɛnda gafara. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. N baŋa. N kpangba maa ka para tuma. N kpaŋgbali maa din ka paai na ti ŋubiri maa. Eh? Di tahi di chaɣa so yiɣisira. Chaɣa so yiɣisi. A chira a mini lomam kam ta. Bole nyɛ a kpaŋgbali. O a chira yɛn ka de kpaŋgbali pa n saɣa ka a paai yi yira. Ka ka di bala ka tu hali bole nyɛ kpaŋgbali. A yɛtɔɣa yɛli ka yɛli ŋɔ. Kara ŋɔ ya a kpaŋgbali maa. Ijɛni bala. A kpaŋgbali maa nuzaa kpaŋgbali di nyɛli bee nudirigu kpaŋgbali. Chaɣa n baŋ. Nuzaa kpaŋgbali di nyɛli bee nudirigu kpaŋgbali. A ku tooi bɔhima la. Naawuni zuɣu to ʒiri ka A ku tooi bɔhima la. Nudirigu kpaŋgbali ka nyɛ zuri bee nuzaa kpaŋgbali ka a zura. Eh? Nyin kom mi bin kɔhiri kpina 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 luɣusa yaŋɔ. Man guli ma man ti pa n dama na man guli mi n kpiri n gɔri maa bi yaba saba a ti ŋuni kpaŋgbali maa niŋdi ma. N ŋɔya. Eh? Ayi naawuni ni di bi zaŋ bin gbaai fiɛba luhi ŋɔ n kpɛma. Bɔzuɣu. A liri ma mini yiŋ maa. Kpaan nyaŋ gbali n di nyɛli bee kpaan lɔɣu gbali? Kpaan daa. Kpaan eh kpaan daa. Kpaan daa gbali n di nyɛli bee kpaan nyaŋ gbali? Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Kpaan daa gbali ka a zuri bee kpaan nyaŋ gbali ka a zura? To n bɔri ni yɛya ya yɛma mi na chaŋ kootu n-nyin ka bɛ gbaai kpara a ʒiya a ʒiya a kpaan gbali maa ka a mi ko m-mali kpaŋ ya ŋɔ a ko m-mali kpaŋ ya ŋɔ to ŋmaligi kuli a ya ŋɔ di chɛ ka binshɛɣu ti niŋ a ka bɛ su a kuŋa. Inshallahu dindee nyɛla n kpaan gbali ŋɔ ka a ŋubiri ŋɔ eh? N yab din ku bahi doli tiŋ ka n yɛli ka ku bahi yuli n yab zaa nyɛla yi zaa yi nya n kpaan gbali maa wun paali yina N lihiri ba, bɛ lihirimi ka a paali ŋɔ na. M baŋ ba ni m baŋya ni nyin paali inshallahu. Di yi nyɛla nyin paali kpaŋgbali ŋɔ, di kpaŋ ti yaa nyin sani, di yab ban gahim sani, bɛn dɔɣi tiŋ ka gahim na. A zuɣu ni ka a di ka n Chɛ! A nyirivɔɣu polo be ka katirigaari kɔfisa nyirivɔɣu. Bɔ ka a yɛn wuhi? Ha? Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Chɛ! A mali kpina maa ka daa nyini n-gari ee sadanim kpina. Jɔnjɛnda, Sadanima nyini dokuru gari. jɛnjɛn. Yɛli kam ŋɔ yɛli ŋɔ ku bie. Dagbaŋ yɛn ni zaŋ di tama zaŋ ti mi kpariba kpariba bi wuhiri tama. Yɛn kpahi kpaŋ ba ka zaŋ chaŋ ti miri bɛ jɔnjɛnda maa. Kpaŋbali maa. Di pa saŋ sɔŋ a wuli pa. Kai a nyɛ kpaŋbali. M ba yaa ya saŋ ka n dali maa. Aa kai! Naawuni ka bɛ zaŋ a bindirigu shɛli kam n-kaai ti pirigi paai kpaŋbali. O yaa zaŋ ka a dali maa. Din na jɔnjɛn na kpaŋ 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 to bi saɣa maa yɛn saɣasi kpuni n ʒɛya maa n ku diri mali din kpaŋ maa ka lee zaŋ di saɣa maa n ku luri buyi zaŋ bahi ni wula N ba ma kaman nyin paali. Ka nyin paali n nyɛla kaman a maŋli n ku tooi diri saɣasi kpuni la ka a ka ti kpaŋ gbali ni wula Kwa ana jenda. Jɔn jenda. Ah, yaako. Woo. Aka kpɔn a yina. Yuri yi ma kpe. To mi ŋɔ ŋun hɔn dali kpaŋ ŋɔ luɣushɛli ka yaɣa mi daa kpaŋ maa. Eh? Doo ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔn jɛnda, dokuru jɛnjɛn. Marhabi, na na, oi. Oho. Ka gɔrim baŋdi bɛ wala. Oi kasa. Mani na nyama da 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 biɛm gbaai ma. Eh, da biɛm ni tooi gbaai. Eh, din. An yɛn ni ku kana maa. Eh, amaama. N so gbaala amaama hali n ti paai tariga. Kaman amaama n so ni gbaag o shɛm maa. Ka yim ka nya amaama, hal mi n-tɔg o zali ka o zaɣisi zani. Tɔ! Ka di ti niŋ ka tarika n-garita, ka nya saambɔri ni za a yili ŋɔ sambani ni n-wuhiri ni a bɔri ninvuɣ suŋ ni a zaŋ a bia maa zaŋ ti, ka yɛli, Aai din ŋuna, din niŋ kaman na mini pun mi ŋɔ maa, chɛ ka n dii kana. Ti yɛla ka a zaŋ a maama n-zaŋ ti ma. Nyama, Naawuni zuɣu m-ba Jɔn Jɛnda. A zaŋ a maama n-ti ma. N nyɛla ŋun yɛn gbubi a maama n-gari hali nyɛ maŋmaŋ ni di yɛn gbubi o shɛm. M-bo! Domini n nyɛvili chaŋmi ti gbahi bia maa. Kaman nyama daa bia nyama ka lahi nyɛ yili yiinda. Baŋ nya. N yiinda yila. Woi. Woi. Di zuɣu di bɔri ni damla. Ee gafara yiɣisima yiɣisi ʒinima ʒinima. O ʒinima. Wo dina nyɛli. Ashee baŋ nya fa. Ai. To nyama a nyɛ ni ʒiya ŋɔ yaa. A nyɛ Sherifu Gaali. Sherifu Gaali. A nyɛ Mama Rams. Eh? N zo so gba beni ka booni o ni Maliba. Mbɔŋ. Maliba Ulman. Mbɔŋ mbɔŋ. Ka bɛ yiini yila. Naawuni zo n so gala n zɔni hali ban zaɣ yino kam yi ti nya ba binshɛɣu kam na mali ni yihi taba. To mani ʒiya ŋɔ woi n bɔri yila yɛltɔɣa pam. Nyama a nyɛ feela ni daa kana Tamale ŋɔ. Feela Nigeria yili yini la o ni daa kana Tamale ŋɔ tinim daa nyɛ ban daŋli kpɛbu. Nigeria Fela Kuti. Fela Anikulapo Kuti. Ŋuna wuhi o yuli. Di yɛn bin bɔɣu. Ma yɛla din wuhi ni bee. Oi! Fela Anikulapo Kuti. Yɛltɔɣa ka n yɛra maa. Oi din ŋuna din ŋuna ti nyɛ zuɣu suŋ. A doli yila nuu. A nyɛ yaa Fela Anikulapo Kuti n-nyɛ Prince Nigo Mbanga Nigeria puuni yili yini ka n kaani maa n-nyɛ Youssou N'Dour n-nyɛ Salif Keita n-nyɛ Oumou Sangare man bi diɛmdi bi yila ka Ghana kɔŋko yila ka man bɔra di zuɣu yila ŋuna n naari yɛtɔɣa fa Naawuni chɛra. Nyama hali a ni yi bi tiɣi kaman ni yɛl a ni baŋgi n-nyɛ ma maa, ma ni tooi to biɛlifu ka a maŋmaŋ baŋ ni kaman ni yɛri ma ka naŋgbampolo ŋɔ n-di nyɛ. M-bo! M-bo! Ni niŋ so n-gari naŋgbampibili. Din nyɛ shɛm. Nyama, mani n-nyɛ bia ŋɔ naan bɔra, ka bɔh o, M piri ba, a yuli boondi bo? Ka o yɛli ma, Oi, n ŋahi ba, n yuli boondi la. Amaa ma, ka m bɔh o, Nyama, yi din ka a lee kuli be ka na ʒi nya? Ka o yɛli ma, Nyama, n yila m ba Jɔn Danda yiŋ na. Kamani. Allahu akbar. Kamani n daa zɔri mani ko kana a yiri o dundɔŋ ni yɛltɔɣa kama na kɔkɔɛ. Di lan yili zaŋ sɔŋ. Di lan yili domi a yi ni maa yaa a chɛmi ka n teei yɛltɔɣa shɛli di zuɣu yaa yɛltɔɣa shɛli din naɣ beni a ni yɛn da pali ŋɔ maa amaa man nir kam ŋun yɛn kpaɣi amaa maa Zalisi m-beni. Lala zalisi ŋɔ maa, a yɛn kpaɣi a maama ka bi tooi doli lala zalisi ŋɔ maa, a ku, a ku tooi, a ku nya, a ku nya soli n-kpaɣ o. Di zuɣu din beni nyɛla, ɛɛh, a nya a yɛn kpaɣi a maama yaa, a yi yo a maama daasarachi m-puhi ka niŋ yɛlli kam kahi leei she. Shee. Shee a puhim gba yiŋa n-yo n daasarachi n-niŋ yɛlli kam kahi taaliya ni yɛlli kam m-boma ka lee bo ti zaa naŋgbanyini ka n kuna ti gbubi o sɔŋ a. Dama ni be shɛm maa di pam mani nir kam ku tooi gbubi o. N mi bɔri ni o be luɣili kam ka n nini ŋɔ pa o zuɣu domin m bɔri ni amaama ti kpɛla alizanda. Ya ŋɔ mi yɛda lan kani. Doo ni tooi ku yina ŋɔ nti zaŋ o chaŋ ka di ti nyɛla a yaa yooi maa di zuɣu. Nyin dee baŋ ni a ni saɣila a zalikpana maa, a baŋ ni a bo amaama a ni bo ma domin bɔbu n-ku bala domin a shiri yɛn naai gba yɛlli kam ni a kahi ti ka ti zaa kuna ti be a yiŋ maa ni. A nya o ka ma di kuli bɔbu n-kuli bala. Di zuɣu a saɣi li, naanzuɣu zuɣu maa mina ka yɛtɔɣ shɛli. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Ɛɛ, m ba Jɔnjɛnda, a ma mi ni Dagbaŋ ka ti be ŋɔ. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, bɛ ni dɔɣi ma hal ka man mali ti yiɣisi na ti paai ŋɔ, man na ʒi n-wum lala yɛla maa. Ni doo bo bia ka bo o ba pahi ŋa chɛ ti wulahi bɛ zaa. Man na ʒin wum li. A na ʒin wum li? To ma din ka yɛn a na ʒin wum li maa a bi gɔrimi. A nya o ni gɔna ti yi nya saanboori kpɛna ŋɔ a bi baŋ ni bɛ bɔrila. Dokuri janjan. Di tu ni bɔri ni n yɛla yɛtɔɣ shɛli a ni na ʒin nya li maa. To zuŋɔ mi a wum li ka nya man ni yɛri yɛtɔɣ shɛli m-bala. Hal m biɛli o, m piriba o, nir kam ŋun kana ti yɛli ma, A di yɛn ŋmanila eh, a niŋdila kɔmandiisi ma bee n-dariga. Man ni ku bɔri shɛm maa ka m bɔra. A baŋ ni a ku bo yaa ka a yiɣisi yi di bi man mi na di pun ʒi taba ka n daŋ nya a. A ku saɣi la a di ŋuni yaa di chɛ ka n yɛli ka yili ŋɔ nim yina. Di saɣiya, di saɣiya, di saɣiya. Eh, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Dagbaŋ bi yɛn ni kaya n-nyɛ ti zuɣu miligi ni deei. Oi, eh, domi ni ʒiɔ Naawuni bi mɔŋ ma ka ninvuɣ jɛŋ n-nyɛ ma. Mbo. Liɣiri wula ka di yɛn di? Ka di ʒiya ni m-bo a maama ka bo a bahi. N ʒii zaa kuli yi yiŋa, n yiŋa ka yi ti beni kaman yuun yi niriba ayi maa zaa la kaman muɣisigu shɛli. Di zuɣu a zalisi maa ma ni deei li. Tongo ga tongo na zo anya ya. Eh din so afa. Eh an kana ma ndo bo eh din so ayule. Anya man ni ʒiya eh ti tudu ŋɔ zaŋ gbaai yaɣili ŋɔ zaŋ gili ŋɔ polo ŋɔ ha. Upper region mi n tiɛha lower region zaa. Man bi nya ŋun beni ka bi nya. A ku bɔhi na bɔrila gentleman. Gentleman? Hal bia kam ka a yi kuli bɔhi m bɔrila gentleman, o kuli yɛn gbaala a nuu ni n-ʒi a na nya. M bo! M bo! Ai, ai magana ya kare. Magana din na ma to n ni bɔri so nya. Amerigo, Amerigo go. Amerigo, Amerigo, Amerigo go. Amerigo. We are moving forward, we are moving forward, we are moving forward, we are moving forward to. Eh, n ya. N bi yuri ŋɔ suhupiɛlli n-chɛ ka n niŋ la. Ma ya suhupiɛlli ŋɔ ni tooi chɛ ka a niŋ. Nyin kan goora zuŋɔ yuun tuha yuun kɔbisi yuun nyin kan goori ka yi bi nya ka ti nya zuŋɔ maa. Eh? Zuŋɔ maa ku yɛn zaŋ chaɣ a suhu ʒiya. Jide ma wa jide lo. Jide ma wa jide. Sodo tele ma gble hɔntɔ. Sodo tele ma gbe sode ntɔ. Ahosifo me sa fɛ ziza le xɔmɔ. Kɔtakpla masi vetɔ. Ini tsa lo gbe. Eya wòtɔ ni gbe lo. Ini tsa lo gbe. Eya wòtɔ ni gbe lo. A nya ni yini yili shɛli ŋɔ maa, a yi gbe doo yi ti nya suhupiɛlli. Lala yila ka o yiinda. Suhupiɛlli tiri balli bɔɣu. A niŋ a barika niŋ a ni. A nya a yuli maa. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. Man ku yɛn chaŋ ka ti yihi m ba maa labi ka kpɛhi honorable. Ka di boli wula? Honorable John Jenda. Allahu akbar buta. Sami Allahu liman hamida din na ka di ni. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni di nua. Di zuɣuya a nyɛla paɣa maa naa maa. N nyɛ paɣa maa. Na a nyama so n-kani. Dunia ŋɔ so n-kani. Ŋun kam yina ti yɛn niŋ ma yaa, nyin dee ni ku yɛn lan booi ka boma maa, Naawuni zuɣu maa, m mabia nyɛla Di chaɣiri Musa, man Kpɛɣu n-zala soli, man ni ni be n yili ŋɔ ka niriba kpɛri na yili ŋɔ, man ʒi n-zali so soli, yiɣisi ka n zala soli. A nyɛla paɣa maa. Jude ma wa jude lo, jude ma wa jude, solo tele ma gble hɔntɔ, solo tele ma gbe sodentɔ. Àwọn sófin mi sasa zuzala hɔm, kpatakpla ma si betɔ, ibi tsa lɔ gbe, eya. Oi. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. A ka barika nyini. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a nyini. Ninvuɣ fini n-nyɛ a. Ninvuɣ fini n-nyɛ a. N tɛhi so ni yi ŋɔ bɛ bɔri ninvuɣ yoya bee bɛ niŋ kpaanjo ka bɛ yɛn bɔ balibu ninvuɣ fina ni ninvuɣ yoya balibu. Bɛ yi yaɣi nyɛ jɛnda zuɣu bɛ ku lahi nyɛ ninvuɣ yoya. Mani yɛli lala, mani yɛli lala, a lee taali ka yi yɛli lala. Dokuru janjan. An yɛli shɛm di bi maani nir ni yi vooti buyi la, ka bɔɣu niŋ. Bunahi, Bunahi jɛnda bunahi ka n vooti. Wula zuɣu ka a zaŋ a maama ti doo ka kuri kɔŋ ni a yɛli ti, Ti ni nyɛ a dɔɣiri kpamba? Oo, ti ti yɛli yɛli yɛla ka a ti yɛli ni, Tɔ, tɔ ni zaŋ bia maa ti doo m-bee n-yɛli ba n-nyɛ bɛ ni yɛn niŋ shɛli. Di viɛla, a ni zaŋ o ti doo maa, di viɛla. Di viɛli zaa. A ni bi paai guli maa ŋɔ maa, di ni zabira lee? A guli? M mini tuwa m-beni. A ʒi, a ku tooi tuma gba. Ka m mi ŋmɛha. A ku tooi buɣisi li. A ni tum tuun shɛli din nyɛ vi tuma, daadam ni ku saɣi niŋ binshɛɣu a ni niŋ li maa, ka daa a ni niŋ li ka kuli ʒiya maa, wula ka di be a? Bɔ lee wuhi ka a yɛli doo maa ni doo maa yi kahi ma maa, ŋun kahi maa gba? Ŋmani ŋɔ. Nyini, nyini. Ni n yɛlimi ni lala doo maa yi kahi ma, ŋun kahi ma. Ŋun kahi ma. Ka a mini a maama zaa kuli ti be doo maa yili maa puuni. M ba ŋɔ yɛla paai tariga. Napaɣila shiri pun yɛli yɛlli ŋɔ ka di ka ti o mini ka o yɛri li shee zuŋɔ ni kai daa. Ka a bia yi kuni doo yili ka a doli na ti lihi o sɔŋ doo maa, di taali nyɛ dini? Alo! E ka a fee hiya maa. Di ka taali. Di ka taali. Di ka taali. Di ka taali. M ma n ku tooi paɣila ŋmana bee n ku tooi sola shinshɛɣu ka di neei. Tooli mi. Yɛlima ka o. Jɛnda, Bɛ ni bɔri ni n yɛla, a ni tooi paɣi shinshɛɣu, a mi ni tooi so nɛma ka di yi kam, a ni tooi niŋ. Hali doo ni gba n tooi kpe. Di pa taali. Tɔri di na, n ni tooi kpe doo ni gba. Kpɛm doo ni. N ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka a yi niŋ ti pa wumli n-zaɣisi ka dol a maŋmaŋ kuli yili maa ni, ka yɛtɔɣ shɛli kam ti kana nyaaŋa, nyin ku mira yimi nuu di puuni. Dama zaa mi ka ti zaŋ chaŋ ti niŋ so shaawara, amaa man yɛla ŋɔ n-nyɛ nuhi n-nyɛ naba, n nuu lahi kaani. N nuu kaani yaha, kul mira a yi ti lahi nya ma a yili ŋɔ, nyin bɔhim ma m beli, a daa yi naɣ kul a kana yi ŋɔ, tɔ a bɔra. N nya ma yi ŋɔ, nyin bɔhim ma. Cham. Yi bɔri bia gba m-bi haayiri biɛli. Nyin tariti ŋɔ ŋɔ ka n yi ka biɛli man haai biɛli. To ni n zaŋ o ti zaŋ o zaŋ o ti biɛɣuni ni dol o kuli zaŋ o ni dol o kuli hali ni kuli ti paɣiri ŋmana di bi lahi nya a ŋuna fi ka. Mani ne sun ya kama a ga mura kun nyama ma na da kun nyama ara ba na ni ne sun ma ma N poya maa doo maa a sa gba yi ka o kana maa o sa duɣu duɣu la ni hali nyama ka o ku ti ka n ku lahi ka n puuni ti biɛla. To a yi ti kunya ka n bi A chɛ ku shɛli. yi ti o ni zaŋ ti ti ka a yi ti ka o zaŋ ti ti nyama ka n ku lahi lahi ka n puuni ti biɛla. Nyamiya eh a yi ti kunya ka n bi chaŋ shɛli ka kuli be duu maa to n mini o m-bala. O o pona o naapira ŋɔ yɛltɔɣa. O gabiri ma. Maa nyɛ di zuɣu ka n pun yɛra maa a ba paana ŋɔ n niŋ suhupiɛlli pam a baŋ lala domini din chaŋ yɛli lala ŋɔ maa aliheri m bala dama ninvuɣu yino kɔŋko shiri ku yɛn be yili karili ŋɔ ni ka sokam pa o zuɣu maa di bi viɛla di zuɣu ni bɔri shɛm yɛtɔɣa muɣisiri shɛli kam din ku beni nyin chɛ ka n deei ka n baŋ domi a ni kana ŋɔ maa sani n-nyɛ a fɔŋ ŋɔ ni Di wumdi niriba yɛltɔɣa. A baŋ lala? Bari ka a wumdi niriba yɛltɔɣa. Hali fɔŋ ŋɔ ni so yi ti kuli kana ni o ti zaŋ a ʒili n-yɛla fɔŋ ŋɔ ni nyɛla ŋɔ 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 nyin baŋ ma. A kpahindi maa kuli nyɛ di be fɔŋ ŋɔ ni a yɛn kam m-baɣi. Zaɣ piɛlli zaa m-bala. O mini a yɛn go n-kpɛri niriba yɛla la, bɛ ti zaŋ la hankali shɛli lɛa ka a zaŋ li kpɛna yili ŋɔ ka n ti bi baŋ di soli. Ɛhɛɛn. N zuɣu man ni ku be. Di ku nyɛla biɛla biɛla shee so. A ti kɔbu maa mali mali. Ah, ni zaŋ li chaŋ. Ni mi chaŋ bi mali bi mali. Ah, ka ŋɔ kana ka ol ma. Yaa saha dini n kuna maa. Dini. Ka ol ma. Koi. Koi ba. Wai ba. Wai ba. Duya. Olma maraba. Wai, ban bani kan na ma. Wani ni ne kan na ma dole. Kada su. Amaraba. Ngoya, ngoya. Wai, aba mo. An kan sham ta ba mo ma. Shima shima shima. Ka sai. Shima. Ti shirin. Oh, oh. Shima shirin kan bokon ta na. Shima shima shirin kan bokon. Ala zanda bane. Eh, shirin kan bokon ta. Oh, oh. Ah, ka sai. Deluya za. Ba. Oi. Kara kurgudun doyen mo. Eh? Lama, dama kurzum kurzum ku yawa wani. Oi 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 oi. Na yil pale. Amun kai. Oi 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 la ta mama. La ta. Oi, tinda ta so so. Na. Oi. So so. Kace oh oh. Ma ku to jin ba. Na be. Oi. Kai kai gobi. Eh, oh. Shima wannan. Aba. Wai wai wai. Shima shima yin shi. Ai man ku to jini. Shima to. Afa. Kwamba. Kwamba. Dan ya da kunya da mun wa na ko yanzu mu. Zambi. Eh. Ah, oh. Maruza. An ba la mama. Ba ta ta. Wala de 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 zaba. Ah, eh, sha na biyan, sha na biyan. Kem to ai dum ari na biyan wan yin bar yin bar. Koi koi. Koi. Na. Koi. Mfanya mijin mijin mata. Koi. Na wuce ara. Eh, mi ai ne da ju. Mama da Na duwan shirnya. Mama da kun yare. Koi. Yin da kun fana. Sha kam. De de de. Yara din yin du. Eh, ai babar son na babar son na biya. Eh. Oh. Aba Alo, alo alo, alo. An sha ta ban kina ma. Wai, man ku shi da bo suna sha ma man ba nula man ba diam me. Oh, to. Wai. Ba sai. Ba shi na wahala ni ba duk lala. Ba ta yo. N ta wa da ngumba. Eh, to to ba. So da sha. Ta ta. Wai, wai. Oi, oi, agora na agora na. Sun ka ta nyama. Yarga ka zo sun na sai. A ka zo sun na sai. Eh. Ban suru, ban suru. Da. Ngana di shama. Ayaka, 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 ayaka. Wai, mboka. Wala ka. Yaka wani wani ya. Ya wani ma yina. Eh to mo ya. Ke ka do mi do ka eh ama won to nya da. Ne je te nya. Eh no ne cha ke te nya. Am la. Ke ka te. Abba, abba. Wura nya ba. O duro sa. Akuto jati. Oh, zozo amama ilan do zama ku to la nyo. On nya bibla mana suwo kom. Hal ko to zuwa an nya ban sha zuwa ka a a no so har zuwa ma mana nan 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 la hal ka tin ya ro ma. Kara amama so ma ku to la nyo la. Ni ko ko ya akuto kente nya pizza. Anda nya la sa shi maka kutu. Ne to nyo za. Do na an ma to. Anda ni ko ba a a. Ko ba ta. Eh, gentleman. Gentleman. Eh, hola. Nye Nyin ka ʒiya guli maa. Olman. Eh. Man yi mana yi chaŋ tuma n nya duu ba. Eh. Zaŋ kuɣu maa mali mali ʒini na kpe ka ti to ka ti to yina. Alaafee. Oi. Ka ʒi je nyama. Naawuni zuɣu. Amaa man di o wahala pam. Di zuɣu Naawuni zuɣu ni di amaa ma wahala shɛli maa nir kam ŋun ti niŋa Naawuni zuɣu yi bi yili o nia. Shee je nyama ba bihi ni. N di amaa ma wahala pam. Bia maa nyama o ma o ma ni kpi ka chɛ o ti ma n ni zaŋ o di wahala shɛli Naawuni kɔŋko m-mi. Ka wula ni bola maa alaafee ka n bola maa n sa jila kpɛŋɔ maa n yuundi dee yila yi bi ŋmɛri yila nim ni TV n ku wum ni ti wum n ti wum ŋuma ŋuma n wula ŋuma ŋuma maa di bi yuui biɛla n ti wum mi aje ha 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 n gbuni n gbuni n gbuni n bɛ n duli n duli ka n bɛ ka wum li ka n ku ʒi kpɛ ka wum li yila du dɔŋ a nyɛ yuŋ maa wali shɛli din sa puha maa nyama ni ʒiya ŋɔ n tumla Savannah construction n tumli ni ka tum Lidra construction Lidra construction n tumli ni ka tum Jessica construction ka mi manhole manhole waligu na ni di gbiri manhole o di waligu bɛ di ko nyama bia gbiri gballi ka siɣiri maa di waligu bɛ di ko a gba labu a nyɛ wali shɛli din sa puha maa a bi yɛli ma di yɛlimaŋli Naawuni zuɣu a ti kpi a ti kpi ŋun na kpiiri na nimbili yɛn la ŋun lihiri niriba ka bɛ kpirila na o ya. Yino lahi waligu maa ŋuna light off kabisa na. Light off kabisa na. Light off ka dee ka yila ka n sa yuuni TV ni ka ka ti wum lala vuri maa ka kana maa. TV maa a ni lihiri maa yili ŋɔ di niŋla di binshɛɣu kam wali wali duu kam malila di dee di line. Tɔ ŋɔ eh. Di zuɣu ti sani maa ka VRA ninsaya yaa gbaai n kpihi. Eh to VRA kpihiya o, Ghana Water Company n-kpihili o, Sadelmi nim kpihili bee Sojee nim kpihili di bi shihi ma n luɣ shɛli amaa n lee bɔri ni n yɛla a ni nyɛ bia maa a ni daa yɛn bo o ti daa ma ti daa ti ni daa tɔɣisi shɛm ti daa yaa ni a kahi A daa yɛn kahi yɛn a mi kuna n bi chɛ a domi yɛn maa yɛri kpari mahi chaŋ. N ŋɔya a bi chɛ ma m mi lala to amaa n yɛlimi yɛn ni pahili Naawuni zuɣu n yɛn riidila ni n yɛn kari ma m budget. Wula budget? Man daa yɛn nyɛ chinchina ayɔbu. Chinchina ayɔbu. Binshɛɣu kam ayɔbu, namda ayɔbu. Namda nima ayɔbu, bɔbsi ayɔbu, binshɛɣu kam ayɔbu yɔbu. To pumpɔŋɔ a ni pahi ayɔbu yɔbu. A daa da chinchina ayɔbu, a yɛn pahila chinchina ayɔbu. Hali jɔmpa shɛŋa a ni shɛri n-ti ma, jɔmpa dibaayɔbu shɛŋa ni neen shɛŋa a ni shɛri n-ti ma la, a ni shɛri dibaayɔbu pahi. A ni shɛri dibaayɔbu. O naan yɛn tɔri ka lala ka tira. N ŋɔya, yɛma ni daa wum a yuli gentleman maa, man daa ti a naai binshɛɣu kam gentleman maa ni. Ʒiri! Ʒiri! Yi di daa baŋ ni a shee polo bi niŋ gentle, n daa ku zaŋ bia ŋɔ maa ti a. Wal shɛli ni sa nyɛ ka di ku a ŋɔ maa, naanzuɣu a yɛn gbubi a maama lala. A maama jia bɔɣisi yi ti bi saɣim. O kuro disi yi bi saɣim ka o mi kabireta ka di bi chi voli di ŋuna o gbaŋ maa. Binshɛɣu bɛ niŋ a maa man yaa maa ŋuni paari tuma chɛɣu suhudoo mala binshɛɣu shɛɣu shɛɣu bɛ niŋ a maa. Di zuɣu naa zaŋ mi pahi a sarachi maa daa nyɛla 1 million pumpɔŋɔ a ni niŋ li 2 million. Umar ka ti ni pun daa bi shɛɣu kam ka alahi maa amiliya palli ka. N ŋɔya ka John Mahama o mini karim budget ka Ghana nima ka yi yɛli o yɛltɔɣa shɛli. O mi zaŋ o bajɛt yina ti karim. O yi ku karim ka pahi kpam liɣiri yi darim. Yi mi yi yɛl o ni wula zuɣu ka o pahi li. Jɔn maŋmaŋ bula ka o pahi kpama liɣiri. Yi yɛl o ni wula zuɣu ka o pahi li. Mani n-nyɛ sheejibu. Amaa yaa, a saha a di chaŋ chaŋ. Kufuo bula ka o daa pahi kpama liɣiri. Ka yi daa bi dari niŋ chaŋ tuma ka daa man nyɛ sheegi la. Chaŋ chaŋ tuma ka kuma. N yi bi bɔri la n bɔri ni n baŋ a deeli bee a bi deeli. Chɛ ka n chaŋ tuma ni. N ŋɔya a yi chaŋ tuma ni ka kuna n pɔri Naawuni zuɣu m bee n saɣili. N pɔri Naawuni zuɣu ka a yi bi pahi binyɛra maa luɣili yi bi yɛli a kootu ŋɔ n sheegi n nyɛbu. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Ʒinima ʒinima. Zaŋ zaŋ n nuu bahi. N yɛn suhupiɛlli lahi bɛ ka a ni yɛli maa di saha n deeya. Ni pahi ayɔbu yɔbu maa. Ni pahi ayɔbu yɔbu. A nya a nya a maama a nya a maama m mali niŋdi service ni ka bi ka bi paɣiri ma maa a ni tooi nyɛla a bia bo? Yɛli ni ni pahi maa yɛli binshɛɣu kam ayɔbu yɔbu di saha buyi yi m bala maa. A maama n ʒi ŋɔ o boli o dingbuna ŋmanila latest phone. Di saha 100% increment m bala. Whether it's 100% bee 200 increment. The cap hal bonuses. Man bahi ka n ku yɛlimi a, yɛn ku yɛlimi a, a a ni waligu, a ni waligu kaŋ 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 kaŋ, a liɣiri kaŋ kaŋ kaŋ. Then niŋ di ka problem. Naa zuɣu a ni pahi ŋuna yiŋsi chaŋ, amaa ni yɛri biɛɣu, biɛɣu ni pahibu maa sa yɛn pilimi saha Then shɛli. chɛli right from the word go, then starting. So chaŋ chaŋ tuma ni ka kuna. Gentleman, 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 gentleman kaman ku suhiri Naawuni ni bɛ n chama, man bahi maa chama. To ni chaŋ tuma ni ka kuna. A ku saɣi na n deei ma ŋuna a ni deei. Eh, ni deei. Naawuni zuɣu ka pala ti bi niŋ petrol dabili ŋɔ ka ti zaa niŋ yim mini shinkaafa bɔhim. Gentleman, gentleman, ka a zaŋ bia na ti sɔŋ duu ka ti ku nya hali a ma maŋmaŋ man ni bu o ni fiɛb o fiɛbiri shɛŋa m ʒe ŋun ka o kuhi la. Ka a ma ti ku be duu ka di ku nyɛla, Hɛn, hooy, ha, hoo, hɛn, wula? Wula? Bɛ pun yɛli doo, doo nyiri vɔɣu yi ti kul siili ŋ-ŋɔ maa, to o naai zuɣu di yaa zaa labila o tooni. O na fiikiya la. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Paɣasaribila madam madam Oi, paɣasaribila ka ka yɛ ka a dee a yina laa? N chaŋmi ti nya n yi kpɛri nyaaŋa ŋɔ ka kuna. Oh, wah. Eh, oi, ni nya maa di niŋ ma nyaɣisim pam. To n gba mi sani n nyama ka n dee n yoli kuna i fa ŋɔ ni. Di zuɣu eh, Naawuni gafara eh, n nyɛla ŋun yɛn dee nyin dee ka yidana. Domi man malila yɛtɔɣ shɛli n je so paɣa n ba n daa yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ni miri so paɣa di zuɣu nyin dee ka yidana Naawuni gafara n mini a ni dee ti ʒii ni niŋ nyaɣisim pam domi a ni bi mi ma maa zuɣu sooja kurili n nyɛ ma di zuɣu sokam mi ma la old soja N tiɛha n yoli ku chɛla sooja tuma ka bi daa yoma n pension liɣiri viɛnyɛla pam ka n zaŋ mɛ laa yili viɛlli maa di zuɣu laa yili viɛlli maa n ko n ku bɛ di ni yili maa a ku siɣi gbunni maa buluu ŋɔ n nyɛli Chɛla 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 n baŋ di chɛmsi buluu di dundoli buluu di binshaɣu kam buluu buluu n nyɛli a bi nyɛ ni yɛ liiga buluu di zuɣu man di a ti lahi maŋ doli yili maa N nyɛrila yili palli maa viɛli. To. Fɔŋ maa ni din kɔŋko n-na nyɛ yili palli. To bɛ daa yɛn chili ma m-booni ma buluu buluu ka n daa n kpaŋ maŋ yi din yɛla ni. Di zuɣu a saɣi ti ma nyama pension maa liɣiri maa dina domi. La. Man ku bɔrila paɣa so ŋun yɛn yi ka n zaŋ gbubi o ka ti biɛhigu chaŋ tooni. Di zuɣu. Yamani ka yi dana. Wai aka yi dana. Wo wai wai ya shi wa kurama cin na kalamina musala. Wai dan ŋuna zuɣu suŋ. Din dee niŋ ka di nyɛla a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ din ŋuna n wumya. Wai ni ma rin gba ma maruwa na zo burnya e to damba kan le ku de n waŋɔ. Oh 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 fine. Ami soja nima wai i yuli duya pam. Wai balintin mani. I yuli duya gana pam. Nyama, a daa bi wum Amarika ni daa zaŋ bɛ tankanim chaŋ ti nyuri Iraq kpam la? To ti niŋ ka daa zaŋ chaŋ ka ti ti ŋme n-yihi Amarika ka vuui Iraq nim zali na ni. Di zuɣu maa ni tum tuun shɛli ni kpuɣi m pi pɛɛsi waha naanzuɣu a bee n yurimi hal a saraachi gba a ku chaɣ n yo. Man moya pam ti Ghana. Ti ku deei ma ti ni ku yɛri maa deei n dee niŋ maŋ biɛm. M bi tooi bɔhi gba a mi a yuli. Eeh oi Naawuni zuɣu ya maŋa. Eeh. N yuli m-booni Fihata. Oi. Ka sokam lee mi ma zaa nyɛ ya. A yuli? Fiɛhata ka sokam lee mi ma zaa nyɛya. Ti polo maa gba ka a yi ku kana ti bɔhi n yɛla, a yɛn bɔhimi ka boli Fiɛhata maa ŋuna. Bɛ ku nya shee zaa nyɛya. Oi, di ŋɔ Naawuni ni pali ti daadua. Naawuni ni chɛɣu ni bɔri ni niriba shiri nyama shɛm zaa tariga ka bɛ nyama laa. Naawuni ni chɛɣu ni shiri bɔri shɛm maa ka di tum tuma. Ɛɛn, Naawuni chɛɣu tum tuma. N-tɔ, Fiɛhata zaa nyɛya. O soldier never die. Oh, fiata za nyɛya. Soldier. Fiata za nyɛya. Oi, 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 kasai. N ku nyɛla, oh, n ku nyɛla paɣa maa. Oi. O soja gafara. O soja. Alo? Alo? O soja never die. Fiata zanyea. Eh, fiata zanyea. Fiata zanyea. Fiata zanyea. Fiata eh chale. Bona mungu bomra moda matres. O soja. Eh. O soja never die. Muna ka ta ta abi yɛrɛ ka ka tiri. Ai kai. Wanda fin yɛrɛ. Aku burs ma yi ma ma bila bila ti yi yɛrɛ ma ni kana. Abba, abba. Mana su yi wan kana ma nyɛ so. Na zu ya ma ni ne ya. Wula. Ni ma na ma me yiri ma sha. Wala ka ŋun ni zaŋ Iraq tɔbu luɣiri a mi la oi ba ka yi wahala bihi ka daa. Ni ne nya. Sai. Na zu yi da. Ye me ya. Ye tunan kana. To. A mi binshɛɣu kama ka ti yina nyɛ pɔhim. N yɛra n gongo fɔŋgili. Aba ka ti goli tɔbu puuni. Bee mini a ku tooi go fɔŋ. Wa ti a ti bo nyin ni bɔri shɛli din ka ti yɛn niŋ. Eh, di zoya a di yɛli shɛli ku chɛ ka n kana ya chaŋ n kpe ka yina ka ti. Eh, soja. Oi, fiata zaa nyɛya. N bo na m bi shiri viɛnyɛla. Fiata zaa nyɛya. O soja. Naa zuɣu n-vuhi doo zuɣu yi daa ka n ku nya shɛm maa. Naawuni bia, naa ni ʒili m mi. O Naawuni, ka bɔ vi ka bia ŋɔ yɛn dihi ma ŋɔ? Hɛn, yaɣa n-nyɛ m malila neen viɛla, buluu buluu ŋɔ maa n-nyɛ n neen. Eh, n kanna, n kanna! Wula? O n duma na Naawuni, yaɣa n-nyɛ to n doo mini diɛmbu nɛma maa mi di ku kpɛma. O n duma na Naawuni, Naawuni ni yihi ma ya. Eh, to n kanna di saha ya n kanna. Eh. N ŋma n na n tama bi paɣala nɛma n paɣa neen suma maa zaa bi paɣari zaa di mi na ma. Eh, di zuɣu. Eh, di zuɣu ai di ka taali ku chaɣa ti chɛba ti chɛba. Eh, di gba di gba lura o. Eh, ai aba aba. Di pa taali. Aba. Eh. Oi, kai sai. Oi. Eh, na ka sai. Oi, oi, na ti yi ma. Ti yi ma yɛlimaŋli ni kuna yili palli ŋɔ na hali ni zuŋɔ n suhu na ʒini pali kam n zuɣu. Oi, a ni zaŋ ma chaŋ ti ʒini shɛli maa biɛɣu kam ni ka ti yɛn ʒili la. Naam zuɣu biɛɣu kam ni ka ti yɛn ʒili la. N tɔ. Man man na ʒi nyɛri man zuɣu ka n yi ti n chɛ biɛɣu kam ti yɛn chana dali di saha maa biɛɣu maa ti biɛɣu ni di holiday saba dali ka ti lan zaŋ ga ko fo maa di chɛ ka dabiɛm mala yili ŋɔ din binshɛɣu kam maa n suli oi asa. Ai aba aba maa mi a mi ka di a ni bi tooi chani maa di ku nyɛla a kuli biligirila yi mi ma yɛn yɛla yi ti di hali ti yi paai duu gba duu puuni a ti na bi suhu duu maa ni naan viɛli pam la ka chɛ ka n dee chaɣ n yeegi a cheeni ka ti lee dee ka ti lee paai dee. Wei, ma an to. Wei. A chaɣ zaŋ pa kpe. Wei, wei. Ka chɛ ka n dee chaɣ a chinchini maa yaɣiri gbuni ka bɛ. Amaa ka ti yɛn niŋ binshɛɣu ŋɔ nyingli ka o lu ŋɔ so ma ka Ya yɛn nyɛ faansamsi maa ya yɛn nyɛ Naawuni o jimma bɛ wula ka yaŋɔ ka yaŋɔ Naawuni ni tima chaaji din yɛn labisi ma Naawuni ni tima chaaji din yɛn labisi ma n yaŋa. kpɛrina. Dama. Wula o soja kam ka n kpahi. O soja. O soja. O soja never die. O soja wula a bi nyama yɔ. Dɔba ka a ti nya ni yuu maa do. Jesi naa zuɣu ŋmaligi na ŋmaligi na puhi maa tuuni. Man ka a yɛli maa? A kam a mi ŋuna nyɛ o soja kpe. Mani? Jesi. Mani nyɛ o soja. Ka mani ŋɔ so ka a zaŋ ma ti maa man man ka man yuli booni la. Ai o soja. Kɛ liri ma man yuli o soja. Ma ka yuli o soja. Man ni yiɣisina man ni na man niŋ ŋɔ na ʒi ŋɔ. Wula ka ka dum ma ʒiri ŋɔ n jɛla n jɛla n chɛ diɛma la. Ami. O soja yi dali n bala. O soja a bi baŋ maa zaa ne. Nyama n jɛ Naawuni zuɣu n jɛla la din ʒiya ka a bɔri na. O soja a bi baŋ maa. Din miri ma na din miri ma man ʒiya luɣ shɛli. Zaa ne ya. Kuli la bimbo din nyama. So zaa n bela kpɛ n mini a bela yili ŋɔ. N chaŋ. A ni o soja ka a ti na bi baŋ maa. So a lahi sa bela kpɛ. N mini o mi sa bela sɔhili zaa yili ŋɔ. A ba o ma. O soja a ba. Kana yi sa so ŋɔ na ka o ti kana ka tiri ma yɛltɔɣa maa gba sɔhi maa zaa ka a kuli bi gari ti. Yi sa kana ka o n ti nya o maa yi sa nyama ni. Yi sa nyama ni. Ti wahala pam. Yi sa nyama ni. Domin ti ko kana ti na ŋɔ o sa kana mi. Ni o sa bala. N ʒi o zuŋɔ n ʒi o biɛɣu ni. To n mi ʒi o. O soja O na. Don wa sister o nyɛ ŋun shɛm. Ma ma ma. O mi a Ni kuna fɔ ŋɔ ha. Naawuni zuɣu n na mi o na mi o Naawuni m-bɔri ma ma n ʒi o. O soja. Hal di sani ka ti niŋ kpɛna ka bi nya ka o kɔŋko doya sani o la ti ni bali la, amaa o ni ti yɛn niŋ o sa kana a sani shɛm maa, di wuhi a mini o sabila. Ka a a a di ŋɔ shɛhira zuɣu ka a sa yɛli. O soja, a chɛ ka ŋum a nyaɣisim pam ka a ti ma na. Naawuni ni bɔhi a ti ma, Naawuni ni bɔhi a ŋun nyaɣisim. N nyaɣisa a biɛɣu niŋla maa je niŋ ni ka baŋ n nyaɣisa ŋuna a yi shini ki ka. Ŋuna a ʒi o ʒi o nyaɣisi n jɛfiri n jɛfiri n jɛ. A nyaɣisi maa wato n ku tooi ba a mini o yɛltɔɣa m-bala. N jɛ yɛlifiri n jɛ yɛlifiri. O soja, zaŋ ya ka a niŋ shɛm maa. Naawuni zuɣu Naawuni ni bɔhi a, a ni kana yiŋ ŋɔ ti ŋma ʒi shɛli paŋ ŋɔ, zaadali nina ni kari tab sariya. Zaŋ ya, zaŋ ya. Ayi, no, ka lala, ka lala, din kari o lala, pa. Eh, chaŋ be. Zaŋ ya. N ŋɔya, o ni yɛli shɛm ŋɔ maa, a di saha naai kpe dundɔŋ ni, a baŋ lala, o dina na tim ka bɛ boli a. A wuna bɛ ŋɔ. Domi a ni kana ka yɛltɔɣa maa be shɛm ŋɔ maa, shee n-vihi o m-baŋ yɛltɔɣa maa ni mi so a saha ni a labi yiŋa. Di ʒini lammi yiŋ polo ni tim ka bɛ boli a na. Man n ku tooi kuli ka chɛ nyaɣisim ŋɔ bɔ zuɣu? Ya bɔɣa ya nɔ. O so daa ku tooi naai ba mina. A ku tooi naai ba mina ka a bi mina ni wula. Di saha ya yi miya ka a mɛri a bi miyo dama hali o pun ka nam yino din ka. Di saha ya chɛla naŋgban mali la n ʒi o ka a wula. N je duu man je duu ku chɛri ya n bi bɔri ya vuri yi bi bɔri ni n kpihi niŋ ya n di bɔbu. A yɛli mi ni yili ŋɔ a yili m bala. A yɛli mi ni yili ŋɔ a yili n nyɛ yili ŋɔ. Ŋun ʒirila. Ka a bi simsi yili ŋɔ a bo ni a ni bi simsi la yili viɛlli bee? Eh eh di saha ya. N ŋa n yili ŋɔ. To di saha ya n yili ŋɔ bi suli. Iya ŋɔ n ʒi yili ŋɔ n yili ŋɔ. Ka o yili m bala. Yili ŋɔ maa ni suli. Eh zaŋ ya di nyɛ shɛm dama ni o ʒiya di zuɣu ya. N ʒiya. O ʒiya. Suɣuri ya yaɣisima yaɣisima yaɣisima. Eh pan suɣuri yaɣisima. Yili ŋɔ o bi suli ka bɛ din maa yiɣisima yiɣisima ka ti chaŋ. Zaŋ ya dilan ka o polo ŋɔ dilan ka o polo ŋɔ di saaya di saaya di saaya di saaya. Kulima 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 shege mi a Naawuni ni bɔra ya. Eh ko la. Saaya di zuɣu naan ti biɛɣu ya. Eh Di tooi biɛla ya. Ŋuna kuma bin dili ŋɔ yɛla. Eh o la yimna yimna di saha yimna di chelo yimna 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 chelo tubi ka yina yimna yimna O chaŋ ŋɔ na. O chaŋ yɛltɔɣa n-nyɛli ʒini ma ʒini. O la ilaha illa. Nyɛ bɛ ku ŋma ʒi tulli pam ka ka bi viɛnyɛla. Amaa naa zuɣu lan niŋ shɛm maa di bi viɛla. Na ha to di yi ŋɔ biɛhigu di pa nyaŋ ti ku. Dagbaŋ bɛ yɛn saɣisi doya ti paai dikpuni. N kpaŋ ka o paya dɔɣi taba, ti tuma n kpaŋ ka o paya dɔɣi taba. Ehe! Kpalim ba. Ti mina yi ŋɔ kpɛbu di kpahila taba maa ka di kpa taba maa n mina kula n tooi bɛ ŋɔ maa maa kula n tooi deei ni ku pini n bala maa a yi a kana yi ŋɔ hali ni zuŋɔ waɣa ti bi niŋ ka a diri boori bee a shɛba di koora n chaŋ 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 n nya n bɛ nya ka kula n tooi yɛli bahi maa o kana yi ŋɔ tuta shɛ o tum ka a tooi kali a na nyɛ ninkurigu ŋɔ ka ka ti bɔri ni a mali a yaa nya din ka a chaŋ bari paɣasara na ti maa ti mina kula kpɛ yili ŋɔ ti mina kula kpɛ yili ŋɔ mina kula kpɛ o bɛ wushi a kana sani ya fɔŋ a bɛ fɔŋ a bɛ fɔŋ a bɛ fɔŋ ka ka ti chɛma lala yi fɔŋ ti bɛ di bɛ di ti kula kpɛ yili ŋɔ o la ka mi ka sa polisi ka ti gbaagi n ku pa so o ma ne ya gba mi pa so o o zaɣisi jɛ ni n ku ka sa polisi ka ti gbaagi o ma yɛla o zaɣisi jɛ ni sa polisi ka ti gbaagi polisi ka ka ti gbaagi n'o tɛ n'o kula ti o tu ti tuta shɛ fɔŋ wani bɛ tu wani a ni ni muna ni ku ti ko ka ti gbaagi ni ti yina ka kɛra nyɛla fitina ko yɛn bɔ ti ti yɛn ti bi ti chɛ n'o yɛn ti ninkurigu n lee nya ninkurigu nyaani bi zaŋ maŋ zali ninkurigu zaani a jiri chia ni nyɛ yili ŋɔ to mɛ ni hala yili ŋɔ ni yi bo mi yo la yili ŋɔ n chɛro n chɛro. Jɔnjɛnda dokuru janjan. N ba ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru janjan. Jɔnjɛnda dokuru janjan. O ni kpa dɔni kpɛ ŋɔ maa ŋɔ n tiɛha Naawuni ti ti fa ŋɔ puni maa lumi ma yaɣa ka ti chaŋ mali ŋɔ sɔŋ ka ti yiɣisi Old man. Jɔnjɛnda dokuru janjan. Doo ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru janjan. N ba ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru janjan. N dɔɣi bia ti lan bɔro n dɔɣi bia ti lan bɔro ŋun na mi dɔɣi bia ti lan malo jɔnjɛnda dokuru janjan. N dɔɣi bia ti lan bɔro N dɔɣi bia ti lan bɔr o, ŋun na mi dɔɣi bia ti lan mal o. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Ti niŋ ka di pa niŋ suuchi maa, ŋɔ mi pun zili, di zuɣu a di saɣiya a naan dɔni, ka ti gba lee chɛ nti dɔni Naawuni be suŋ ka ti zaŋ a chaŋ ashibiti bee a bi nyara. Dama saha pun chaŋ, di mi pa niŋ suuchi, a ni pa ʒiya ŋɔ maa di pa niŋla suuchi. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn, n dɔɣi bia ti lan bɔr o, n dɔɣi bia ti lan bɔr o, ŋun na mi dɔɣi bia ti lan mal o. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. N ba ŋɔ yɛla paai tariga. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Do so ŋun daa ti ka a kɔrikɔri maa m-be jɛnti maa, dali o daa ka ti bɔhi a ya ka di ku niŋ ŋɔ kamani yi be ŋɔ a o ti niŋ koma ka a bi yooi ka ti o daa ku niŋla ŋɔ kamani. O na ʒini ko ka kama kama hali o na mini bukɔli gba kaman o doo ka na kpe o mini bukɔli gba kaman tooi liɣiri o man bi nya ka di nyɛ di zaɣ shɛli kɔmiya ka ʒiya maa na o yi daa bi bɔha. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Ninsalinima kuli ninsal m-bala. N kuma fɔŋ ŋɔ ni, n tɛha n ku be n kɔŋ ni. Ba. Mba. N niŋla saɣim ni n chaŋ n-chɛla sakuru n-tam ka lihina ka di ŋmanila a ni deeri mi kaman man mali zaŋ zali kichin maa ni. Di zuɣu kpɛm ka n kana ti kpuɣi tam. N chɛla sakuru zali a yi. A mi ŋɔ maa din nyɛ kpaŋa kpaŋa maa n zo n chɛla saɣim zali. Sakuru. Ba o yɛli maa ya. Kpaŋa kpaŋa maa kaman yo ya yɛli niŋ shɛm maa. O niŋ ya. Dara sakuru maa ni yi chɛri chɛri binshɛŋa niŋ ŋɔ di bɛ sakuru maa ni. Di ŋɔ ya. Bini ŋɔ bɛ di ni. Di ŋɔ. Bin piɛlli ŋɔ bɛ di ni. Bini ŋɔ shinkaafa ni ka. Ka gaɣa ʒiɛɣu ŋɔ yi mahila niŋ sakuru maa ni. Shinkaafa ni ka di na di bi niŋdi ʒiɛri ni. Amaa di tiri alaafee nima. Ka daa manja alaafee. Dokuru janjan. Manja manja alaafee. I yina ti diri maa a mini ninkurigu nyama zuhi yamana ka mini ya bɛ yili ŋɔ. Ti mali lafiya ti jɛmli ti neega domin di ni niŋ shɛm maa di ŋolo kanami ka a ʒii gɔŋ kaman ku yi o zaŋ zali o di neega. Din ti su o niŋ ŋɔ maa. Ka daa yi niŋ ŋɔ maa, gbali ŋɔ di kpee beni dini maa ni. Di pa taali, yi niŋ bɔri alaafee bindirigu, dimi ya di alaafee bindira. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Daadam nyaŋ ba zaa. Timiya timiya da alaafee bindira. Man gba ni tooi di ŋɔ maa, man je ʒim. Man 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 bi bɔri ʒim boo. N nyɛ gbalipini, n nyɛ varivari, n nyɛ binŋmahinda, n nyɛ binnyura n tamya. Ini n kɔŋko. Binnyura maa ŋmaai din gba pahaya bee? Naawuni zuɣu yi lihi sakɔro ŋɔ ni m-po na ka binyɛhiri ŋɔ maa kana na m-me zaɣili yi ŋɔ. Domin daadam nyɛ gba yi lihi sakɔro maa ni ka bɛ ŋmahi na ŋɔ maa kani, jinjɛri jinsi mini alima leeni ŋɔ maa di zaa yi ka di ni m-be n-saɣi. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Bo binyɛra ka O ku tooi ŋubi shinkaafa. Ma shinkaafa ŋɔ ŋun ku tooi ŋubi shinkaafa. A nya a ba yili ŋɔ biɛhigu maa n-tɛha di pa niŋ ma bini pam. Di kana nti pa niŋ ma lɔɣiya ka m pahi yaɣa. Ka daa mi shɛm ka yɛli o dee o dolila a tuma maa m-bala. Nyama, ti yɛn di binshɛɣu yaa, shee o gba di li. Ti ku yɛn niŋ binshɛɣu kam yili ŋɔ ni shee o gba zaa niŋ li. O yɛltɔɣa m-bala. Din sakoro maa dini m-mali ŋmaabu ka lahi mali alaafee n-ti a. Ŋɔ maa di bi viɛli ti a ʒim. Doo ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Doo ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Doo ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. M ba ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Domi ŋɔ maa bali ʒiɛrimi zuɣu, di bali ʒiɛrimi zuɣu ka yi niŋ niŋ shinkaafa nim ni ni yi di ŋmɛlim, ka lee zaŋ sakɔri kɔbili maa ti ma ni ni man di ka be kɔɣiliŋga bo. To yi bi suɣi yaaʒi domi binyɛhiri maa zaa niŋmi ka damdam gba. Shɛjɛnima nabiri ku yɛn di ma m-pɔɣi maa. Yi zaŋ ma kuna yili ŋɔ ka gbubiri suŋ m mi ku do kpe ka m poli kumda ka yi do duu a ka n ku lan bindirigu maa ka n ku lan dili viɛnyɛla a M ba ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Mba! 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 La ilaha illallah. Ŋɔ biya ma zaŋ so. What? Naawuni pɔi ti la ka o niŋ bindirigu maa. So Naawuni so ŋun yɛn niŋ lala binyɛra niŋ bindirigu ni. Paɣa ni bɔla maa nachimbili ŋɔ n kuli ʒila kpe ka o kana ti damdi pum maa ka n yɛl o ʒini maa ka o ʒini ni ŋun nini bansi ni to di yɛli ka o wum. N nini bansi ni n bela nimaani domin poison maa di pala bɛ so ni niŋ o bindirigu ni lala bini maa tammi ka o niŋ bindirigu ŋɔ yina ka gba tɛhila bindiri shɛli din gba dira ka di bɛ gaɣali ni ka o niŋ niŋ bindirigu ŋɔ ni n di ka kpi maa. Ka kpi? Hali n ku ʒiya nimaani ka bi dini o yina n niŋ loori puuni ka nintɔ fuɣifuɣi ŋɔ ku ŋarili o nyahi ni o noli zaa o luɣili kam. Maa mi kpahimi puuni o ku bahimi zaa ka bi zaŋ o chaŋ ashibiti maa. Wumma o yɛtɔɣa. To di nyɛ n za nimaani ka nya ka yɛri ŋuna ya ni kana ti yɛli ya ka yi baŋ ti yɛn gbaai li shɛm. To ayo man daa n daa yɛli yɛtɔɣ shɛli la m-bala n daa yiri yɛtɔɣ shɛli maa ti ni kana ŋɔ maa ayo ti ni daa yɛra maa ka a daa wum ŋun na mi niŋ li jɛnda n kuli yiɣisina n kuli zaŋ a bia ti doo ka doli bia maa n ku o yidana maa yiŋa ya ka a na mi nyɛli Nyini n-chɛ ka di muɣisi maa gba. Ma o ku kpi maa, baa n-kpi. Baa n-kpi. Man daa Daa yɔn yɛn yɛma yino nuu ka o yɛlimaŋli maa ka o daa wum ti. O daa bi ti ti mi zaa. O kpi di naan maa. O yɛla bala. Ban kpalim ni saali. A to. Nachimbila nyin kpaŋ a maŋa yiɣisima. Kulima. Kulimiya. Naa ni sabi laara. Sabi laara. Ami ami ami. Naa mi kpɛ a duu. Oi. Baa duŋ a yi kpaŋ ya maŋ kpe. To to. Ti daa yɛro maa ka o daa wum. Dimbɔŋɔ din ka ŋɔ naan ti kana. Ai, n ŋɔya. O ni di ʒiya maa ka n je ni o yɛra, o ni kuli chaŋ maa, bɛ zuɣu o chaŋ ha. Yɛn ŋɔya na pa, a la polo gooni, a lahi dolimi ti naai ti nya o ni lu shɛli. To amaa yuun la ba so ŋun yɛn kana ti kumsi ti jɛda kuli. Lala nir ni tooi kpɛna kpe. Dina yi kpɛna kpe, bɛ kpuɣi lɛbi n-ŋmɛr o lari. Ah. Ah. Wula. Naawuni ni bɔri shɛli m-bala. A baŋ a yo? Hɛɛn, Naawuni ni bɔri shɛli m-bala. Di ku chaɣisi dee ka biɛhigu ŋɔ maa kpira. Biɛhigu mi gba kuli yɛn benimi ka ti deei ka ti kuli chana. Hɛɛn, ka a zaŋ ŋɔ niŋ a suhu ni hal man mi ni N leela lee ku zaŋ poison maa ti ma. Ai, poison ŋɔ ŋun yaa? Eh, tamsim naa bala, ti zaa hankali daa fami. Jaŋ kuntu ŋɔ ka, eh, jaŋ kpabisi ŋɔ ka ti daa zaŋ li ku. Ka ti zaa hankali fa ka ti chɛli tam nimaani ka yi. Dan shɛli din niŋ lala maa ti ŋun be yiŋ ŋɔ. So ka yiŋ ŋɔ. Zo pahi suɣuri. Maa nyaŋ a ni yɛli ŋɔ maa, a ba ni daa be yili ŋɔ. Ka bɔbiri bee ka o daa bɔbi ti. Din zuɣu a ni na bi ku puu ŋɔ gba nyama man dihi tab ni o deei o fitina fitina maa shɛŋa n daa niŋ lala. Domin yuŋ ni daa mi paai ka ti doli duu ka ti gbaai ti ni gbaŋ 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 ŋmɛra yoomiya yoomiya yoomiya. N kuli bi ti zuɣuri hali do nyama niriba kpiri ki yɛli ni di viɛla amaa a baŋ o kalinsi ŋɔ maa faako ka Naawuni ti ti maa. Sokam n tiɛha fom ŋɔ n daa zahara ti kpali nyɛrila ti ŋɔ o kuli mi ti. A gba di nyɛ bɛ gba. Di zuɣu a ba kali n zuɣu maa n je niya ni zuɣu suŋ ba amaa zuɣu suŋ n bala zaŋ ti ti faako ka Naawuni ti ŋɔ maa. Pumpɔŋ ka ti yi pɛn ʒini n di ti amiliya nyaɣisim. A baŋ lala bee? Di zuɣu niŋ suhupiɛlli niŋ a nini. A ba. A kpee n-nyɛ ma bee a sala lan kpee n-nyɛ ma? Di puulana. Ŋun tooi laɣim paɣisara ŋɔ kaman niriba anii ka n chirigi o baani ka o da sakɔro ni o ti paɣisara maa ka kpaa daa ku pari so nyɛ pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-chɛ pa-pa-pa-pa-pa-chɛ pa-pa-pa-pa-pa-chɛ. Bɔzuɣu ka daadam niŋdi amiliya? Piligu bihi bee ka laa bihi maa bihi ala ka bia maa bihi pinaayi paɣaba pinaayi ka zaŋ ti pɔi paɣa kam ni o bia bee ka laa. Di puulana. Nyuma nyuma kpɛm ti niŋ bindirigu tima saam ŋɔ na yaa. Bindirigu maa di lahi kani. Yi goli so ŋun kpila ni yin daa ka ti yo laasibili maa, yi daa yomi ka yom pani. Yin yoli over maa, di saha judgement day ti yi chaŋ chiyaama doole nyɛli bɛn bɔhi ti yi daa Ka ti ni yom pa ki ka ti ŋmaari ti lahi. To kom zolo to kom zolo ka o su ka o bɔra kom ni o su ka kuli. Ah, ma mi kai yi yi mita maa mita maa gba yi Eunice ni na yi bi kana office n ti da Eunice a timla bia ka o chaŋ ti da kasapa Eunice na ka a ti daa loori niŋ. Zɔri wula ka a ni baŋ ni kasapa Eunice m be di puuni? Ah, man check it, man check it. Wula sariti maa. Di puulana. Ma ku bi maa yɛla tɔɣa shɛli maa ka n chɛ n paɣa so ka chɛ doli bifina ka bifina n bala ti chiilirim maa a booni ba bifina it's not fine di bi niŋ you know you are chilling. Di nyɛ alizini nyɛ yaa nyɛma ma ŋuna bi nyɛ ba ni ku tooi lan laɣi paɣa so bɛ afa nim yɛli ni alizini alizini viɛli pam zuŋɔ bi nya hali alizini yi leei paɣa na ma ni tooi luɣi o. Wula a buɣim ni kpahiri maa? Huh? Oh, my house girl m-bala maa. Di puulana. Laura. Ti niŋ laboratory test maa n nyami ka a gba zaa mali puli. Abba Muazu, ya ŋun ti a pua, yɛlim ma. Sɔri, paɣa nyaa ka a mali pua. Doctor, ka ti lahi yɛn booni o la paɣa puulan bee do puulana? To, do puulan ko bala. Da ka di yɛn niŋ shɛm. To ŋuna, do puulana. Do puulana. Dunia ŋɔ nyaɣisim lɛbila ŋɔ m-birigi n suhu kpiɔɣu mɔɣu. Ashee dunia ŋɔ zuŋɔ nyaɣisim din niŋ sa nyɛ sɔhi biɛɣu tom. Dunia yili shɛli din yi nyaɣisi la, di lɛbila muɣisigu yili zuŋɔ. Dunia nyaɣisim ni di nachintɛri m-birigi ma ka n ti kuhiri ŋɔ. Mani n-kuhiri m-bɔri suhudoo, ka lan kuhiri bɔri suhupiɛlli. N suhira n Duuma Naawuni. A kɔŋko ni tooi ti mali dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Di puulana. Dondira bokadalenya, bokadalenya ka chana. Wula, wula, ka zuŋɔ ka bɔri na labina. Sun ti tuma la Naawuni. A lee chaŋ ka chɛ ŋɔ maa ka di niŋla wula? Wula, Zuŋɔ ka bɔri ni a labina. M bela nimaani ka bɛ ti yɛli ma, Wee, wee, pumpɔŋɔ a duu lan nyɛ liɣiri pam, hal ka chaŋmi ti deei m bola paɣa. A dee ni di miya ka a zaŋ bihi zɔri kun nyɔŋ polo, kɔriwa paɣa nya. Ka zuŋɔ ka bɔri ni a labina. A di sa bo n-ti mi sɔɣu maa ka o di sa m-baŋ ni sandaani maa din deegi Naawuni maŋmaŋ sani bee di ku deei. Tuma maa n yɛn tum li, a yi saɣi ka n faɣi n nini ŋɔ ka n zaŋ li tum tuma maa ka a kuli. O ni daa boli miya shintɔɣani maa ka di na lan beni bɛ dili kani. Wula ka zuŋɔ ka bɔri ni a labina. Aviriva dam kahanga ya dam kahanga ka bi ya eh ya niŋ ya n bɔ kuli n bɔ bingasi di to gbi gballi ka di to gbi gballi di to gbi gballi ka ti kuo a to ni shɛli Waratu! Naa! Ŋuna kuna! O bɔhiri ma mi ni o be suhuyin na bi kuna? Ni ŋuni? Ni o be suhuyin na bi kuna? Ya ka zuɣu yɛn chaŋ? O yimi. Ti yɛn kula yɛla maa ti taba. Nyini n-su dee daba ata bini kubu mani su ti ni be yiŋ ŋɔ na tum taali. Naawuni ni puhi ma tuun shɛli ka n tumda. Kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti nya pihim bɛn paɣiri pihim luɣ shɛli polo. Bɛ ni yi paɣi pihim ka zaŋ difiɛli labi la, ka a kpuɣi lala difiɛli maa. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A sa liri o mi sɔhi ma. Bɔyi chɛ ka a sa bi zaŋ liri ma. A ni ba ni o daa nyɛ bia gbaŋkɔri a gbaag o n-nahi nahi mo maa, ma di zuɣu ka a lir o maa, a di tim ka liri doo. N tɛha dundɔŋ maa zaa Ayi, so m-bi lan niŋdi ma ŋahiŋahi. Bɛ zaa ka luɣi maa, Afifa maa. Afifa m-po ni n naba ku zani tiŋ dundɔŋ maa ni. Maa nyɛ bia maraya ni duri n-nahi ma hal ka a ti ʒe a ni ʒiɛm maa. Ka tana ka yi dira. Paɣa yɛla yɛtɔɣ yuli ŋɔ, o nahiya ŋɔ ka bɛ to, ka yɛli ŋɔ ka yi bi zabiri takahi ka ti kura m-be ka a gba lab amaŋ ka deei bia. Aman daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ha? Aman daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ah, eh, man daa kani. N yuli m-booni Wɔbisi Bala ka chɛ kɔba ni wɔb so n-siɣi kabiri ni. Iin, di so. Bɛ yɛma ni bɛ sa ku kpuɣi yina ni bɛ ti zaŋ niŋ loori maa nyin sa ku fumsi adaka maa n-gbuba. N ku nyɛla kirikirikirikiri bɛ o. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A bi yɛn bɔla kum araka eh yɛn bɔla kum araka n po na ka ti kurugu ban dɔŋ n zuŋɔ yiŋ n ko n gbimi kurugu ŋuni n ba ŋuni ŋuni dɔɣa ŋuni ŋuni ŋuni. Ni wula? Kalu inna lillahi. Kai, ni wula a fi fa wula. Wakaba. Ni wula. Alkawli ka gana kipa. Niriba di ŋmanila tɔŋ. Niri yi niŋ fo wɔɣili. Waya! Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. Dunia ŋɔ puuni yɛlimaŋli pa kana ni. O ka dondiri daanya, o yo ka zo ka chɛ alambulo. Zuŋɔ biɛhigu ni taama zuɣu, o yo ka o mɔndi ni o labi maa. Chɛliya ka ti zom Naawuni. Ali, n kamina nti yɛli ya yɛli ma biɛhinim maa ni bɛ paam bɛ nini ka chɛ ma. Ka chɛ n daa kana ti wum binyɛra ni bɛ kamina ti liri m ba mini m ma ni n yaba ni ban bɔrila bia maa. Bia maa mi o lan kani, ka chɛ a daa zaɣisiya ni a yuli ti zuɣu. Man daa zaŋ o chaŋ ti labi gbala ni, o lan kana n sani. Naila, man bi dɔɣiro ka a zaŋ o chaŋ ti labi ni bɛ kpihi. Man daa be Ankara ka niŋdi binshɛɣu kam zaa tiri o hali ka o ti niŋ suuna maa ka n kuna ni n ti nyɛ bia bia nyɛri ya polo kamani ti ni doli doli ka bɛ tɛha ni bɛ labila bia maa la ilaha illa n ba wurara bɛ labiri daadam gbala ni To, ni n bɔhi yɛtɔɣ shɛli yi daŋ maa ni, so na min kpi. Dabiɛm beni, woo dabiɛm. Zoli! A na ʒimi? M bi lahi yina. Wula? Kpi n-yina. A bɔri ni a kuma m ku lahi yina. Bɛ zaŋ bindirigu zaya ka a ŋmahiri sɔŋdi tiŋa wula? Ye gu a laamu ka a niŋ maa. Di nyaɣisi pam ka saha ka di nyaɣisa. Ba laɣipiɛliga do so n-di ʒi kpe ŋɔ maa ka gbubi bia ka yɛn niŋ ka a ti yɛli ni o bini maa. Lapiɛliga lapiɛliga ka di yi wai ka ni du ka du ya ka du yɛ ka du zaŋ kuri ŋɔ bahi zaŋ kuri ŋɔ bahi. Ka n ku kpuɣi bindirigu Naawuni zuɣu zaŋ ti ti yi dan ni di. Zuɣu a daa ni o niŋ bindirigu maa shɛm, ka o ku ŋmahiŋmahi bindirigu maa n-zaŋ sɔŋ tiŋa. Biɛɣuni Naawuni sayisi bɛ so ni alaafee kamani yuun kuriga ayi. N ni bɔri ni m mini a ti di chaŋ gbala ni ka ti ti kahigi m ba mini m ma. Ti bi tooi nya bia maa ʒi o na m-ba wula. Yi bi ʒi o na, yi bi ʒi o na ka kanna. Nachimba maa wula jɛlimba bi zaŋ o yi tiŋgbɔŋ zuɣu. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn doo ŋɔ yɛla paai tariga Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn n ba ŋɔ yɛla paai tariga Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn n dɔɣi bia ti lan bɔro n dɔɣi bia ti lan bɔro ŋun na mi dɔɣi bia ti lan malo Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn n dɔɣi bia ti lan bɔro n dɔɣi bia ti lan bɔro ŋun na mi dɔɣi bia ti lan malo Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn ka daŋ zaa waliŋ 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 je ka sokam zaa yɛli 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 je bo n-lee di nyaŋɔ bo n-lee di nyaŋɔ dokuru jɛnjɛn ka daŋ zaa waliŋ waliŋ waliŋ.